Vasco de Gama, Ode. Et quoi? Raser toujours ce timide rivage, toujours au même bord lieu mon esclavage. Je veux la haute mer au rapide courant, la haute mer avec ses tournoyantes plaines, avec ses aquilons fatiguant leurs haleines, à remuer les flots errants. À l'étroit, ici, je respire, comme un captif dans sa prison. Il faut dans mon âme l'empire d'un large horizon. Un ciel plus haut où son vol plonge, des grèves plus vastes que longe, mon navire aux brillants anneaux. Des vagues où trouvent mes voiles, des météores pour étoiles, le feu de l'éclair pour fanaux. Au lieu de cette Europe aux rives profanées, de ces échos éteints, de ces roses fanées, l'Orient où monte le soleil, qu'un souffle, quel qu'il soit, l'aquilon la brise, sous ses mâts inclinés, soulève la mer grise. L'Orient vermeil. Déployant ses voiles fleuries, il part, le vaisseau de Gama. Voilà les molles Canaries, si terre qu'un ange forma. Voilà ces îles embaumées, alentour du Cap Vert semé, qu'on dirait, dans l'ombre des soirs, comme des cygnes, blanches troupes, voir nager en mobile groupe, et la Guinée aux hommes noirs. Puis Sainte-Hélène au front caché dans une nue, ou, plus tard, enchaîné sur une roche nue, loin d'une épouse veuve et d'un fils orphelin, un soldat dont les pas firent trembler la terre, languit, ayant pour trône un granit solitaire, il mourut la mort du Gaulin. Plus loin, comme un géant se dresse, un rocher sombre sur les flots, où jamais un cri d'allégresse n'accueillit les gais matelots. Comme un roi superbe, il regarde l'océan qui lui sert de garde, le ciel noir où la foudre lui, et dans chaque onde qui se broie, quel grand navire ou quelle proie, l'orage roule devant lui. Sur sa tête, l'éclair brille enlevé de flammes, les vagues alentour, en écumantes lames, s'acharnent, tournoyant sous le vent qui les bat. Les unes à grand bruit sur les autres s'écroulent, puis un gouffre béant se déchire et roule, avec la clameur d'un combat. Mais le navire marche et passe. Il marche et longe tour à tour Madagascar qui, dans l'espace, aiguise un pic comme une tour. Les vagues d'Oman ou Cambay, ainsi qu'un port ouvre sa baie, le cap où s'étend Comorin, Ceylan où les monts de Kandy élèvent leur cime agrandie, puis l'Orient au ciel serein. Là, Jagrna avec sa pagode où domine Vishnu, le tout-puissant, qu'adore la Bramine, Pégu, riche en brillants, l'Ariante Lahore, Golconde où, vers le soir, le dos des dromadaires porte aux ganges sacrés les blanches bayadères, Bénarès aux coupoles d'or. Et là, de l'éclatant Bengale, les oiseaux de mille couleurs, dans leur grand vol, que rien n'égale, resplendissant comme des fleurs, et les forêts, fraîches savanes, où, sur le front des caravanes, mille fruits, au bord des chemins, suspendent les rubis d'Atal, et ces pommes d'or que Tantale voyait échapper à ses mains. L'orgueilleux latanier qui dans les airs déploie ses feuilles qu'on dirait des éventails de soie. Le palmier qui reluit, tout jaune, au soir vermeil, la vigne qui s'étend en guirlande, la cante qui se tresse en couronne au front de la bacchante, et la loisse rouge au soleil. Là des îles, vertes corbeilles, pleines de roses et de lys, de myrtes qu'aiment les abeilles, de lotus chers au Bengali. Un fleuve où des sables d'or coulent, des bois embaumés où roucoulent des ramiers aux plumes d'argent, et de grandes mers azurées où, dans ses écailles pourprées, dort la perle au nacre changeant. Des pics écueils du ciel où vont, dans leur voyage, vaisseaux aériens, naufragés les nuages, des monts de loin, des bois à l'œil des matelots,
qui soufflent des volcans de leur gueule béante, et se dressent, tout fiers de leur tête géante, comme des phares sur les flots. 10 collines de fleurs moirées, où le gracieux colibri cherche, dans les molles soirées, comme un doux sylphe, son abri. Des vallons l'aube des cygnes, les jardins magiques d'Alcyne, avec leurs larges ganges amis, où se berce l'errante jonque sur l'eau, comme une blanche conque, ou comme un beau cygne endormi. Ah, voilà, les voilà, ces rives enchantées, quand ces vers immortels commencent à chanter. Commencent dans le lieu de son beau mât, des parfums que respire en ses sérails l'Asie, et qu'enfin il muse à l'état d'ambroisie, en son berceau. Mais, oh Gama, ce fut ton génie qui rêva par-delà les mers, ce monde en tes nuits d'insomnie, en tes jours si longtemps amers, pour toucher ce sol de merveille, si souvent nommé dans tes veilles, et mettre un siècle à ton niveau. Tu passas par plus d'un orage, mais qu'importe même un naufrage qui trouve un monde nouveau. Poète, là sans fin, avec tes chants de flamme, de chercher dans l'Europe un écho pour ton âme, tu ne t'endormis point dans un lâche sommeil. Mais, ainsi que Gama, quittant nos grès venus, tu cherchas, loin de nous, les routes inconnues, vers les rivages du soleil. 20 fois, comme lui, sous l'orage, tu sentis ta quille ployer, et 20 fois sortir du naufrage, et des flots prêts à la broyer. Comme Arion, dans la tempête, tu passas, sans courber la tête, fixant l'éclair d'un œil riant. Et, Vasco de la poésie, tu conquis le ciel de l'Asie et les trésors de l'Orient.